Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ацы азы хӕс кӕны 160 азы. Уый фӕстиуӕгӕн президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ 2011 аз Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста у ирон адӕмы рухс фидӕныл тохгӕнӕг. Алы ирон адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй зона ӕмӕ дзура Къостайы ӕвзагыл, зона йын йӕ уацмыстӕ ӕмӕ уарза йӕ фыдыбӕстӕ гениалон поэтӕй куыд уарзта, афтӕ. Уый нысанӕн мах хъуамӕ базонӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ йын йе сфӕлдыстад куыд зонынц, уый. Ӕнӕхай. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мад. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, Ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ ма мӕ фӕстӕ Мӕ уӕлмӕрдмӕ чи схӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъ йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Да, я люблю ее, но не позорной страстью. Как объяснять себе привыкли вы любовь? Я не влеку ее к обманчивому счастью, волнуя сладостным напевом ее кровь. Нет, я люблю ее как символ воплощения, доступных на земле возвышенных начал, добра и истины, любви и всепрощения. Люблю ее как жизнь, люблю как идеал. Как трон свободных дум без гордости надменной, как свет познания, как мавзолей искусств, как храм поэзии мечтою окрыленной, как чистилище ума, души и чувств. Да, я люблю ее по долгу, по призванию, награды за любовь не требуя себе. Как раб, приветствуя ее посильной данью, я награжден вполне, признателен судьбе. Я счастлив, что люблю, любви одной покорной, под знаменем ее пойду на смертный бой. Пойду на суд толпы холодной, дикой, вздорной, спокойной совестью, с ликующей душой. Ӕрра фыййау. Раджы хохӕй цъуппӕй касти, иу ӕрра фыййау михӕнгом йӕ быны бадти, урс цъӕх къуымбилау бахъазыдта нӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дур авӕрдта къӕхтӕ, акъӕппӕн кӕн, загъта фосвалон мӕ сӕрмӕ, хизӕн уӕзӕгыл. Ӕз фӕхуддзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл, дард ревӕнгтӕ фӕхоста, хоп, зӕгъгӕ, хи буртӕ зӕвӕт нылласта, лӕг ныххӕрӕги. Ныстуан, ныббар мын, кӕд-иу дӕ мӕ зарӕг, Кӕуӕгыл фӕкӕса, мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ыз дзыллӕйы къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъусид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Зонын, зонын ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, Бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг зӕгъдзыстут, Ницӕмӕнуал уыд йӕ цард. Зонын ӕргӕвддзыстут исты, Мардӕн ма чи кӕны ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты, Ыссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мӕ сценӕн, Иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд. Уый фӕстӕ ферох кӕндзыстут, Ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад у ӕгӕрон. Йе мдзӕвгӕтӕ йын нӕ адӕм зонынц стырӕй-чысылӕй. Уыдон афтӕ мидисджын сты ӕмӕ систы адӕмон.